Ahee, na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Ya namuntlha ta kha hi hi loko Mr Post kahle kahle a opoza marito lama a nga ma vula. Wo hi vhele hi nghena mhakeni. Ya so ta sungula hi interview leyi a nga va na yona na Chavisi MC. Oh yi koho kwala ka channel mi nga tlhe mi vona in full if you want, and then kha ni vekela link ka top comment. So hi fike hi twa Mr Post a fika a vula leswi. Hayi, mi khoma 40. Khoma 40 years. Ya. A ni phembe wa ta munhu wa njhani, ku hava laha ni tivelaka. Vafana vo byakabyaka va ni tiveli, va ta why va nga ni tiveli. Byela mina. A ni posti swa ndyangu wa mina ka Facebook, a ni posti nchumu swa hi ku ri swa ntiyiso a swi kona ka Facebook swa mina, like ndyangu wa mina or swilo leswi swi nga ta endla ku a ni wa swi tiva vafana lavatsongo va delela, wa swi twisisa, wa twisisa. Ya, hayi, ho hi tsema kwalano. Then I think hi fike hi sungule hi adirese leya ndyangu leyi. First of all, already vo tala kahle kahle ha wu tiva Mr muti wa yena, and muti wa yena hi wu tive through his own Facebook. Ku na live langu a yindlwini kwala ka his channel. I mean, like, we already know his place through Facebook, so a ni koti ku twisisa ku yi nga kha yi zama ku vula yini Mr Boss, because muti wa yona ngwenya se ha wu tiva, we know his house mona. So yaleyo ho yi tsema yaleyo, a ni la ku hindziwa, a ni la ku endla ndlela ti-touch ups ka yona nyana, yi nga ze ni vona ku ri mhaka leyi bohaka ngopfu. Yeah, and then from there hi fike hi vona Mr Post loko sweswo swi humelerile sweswo, yi fika yi posta na n'wana. Let me check that post leyi na nga fika yi tsala ku "Happy birthday, my boy, kula mfana." So yi fike yi posta n'wana wa yona after no, after loko interview leyi ya Chavi yi endlekile, yi fike yi navela n'wana birthday, which is not a wrong thing. Mhani vona ku na lexi nga wrong hi swona. However, hi no ho vona yi kha yi ri yi ti opoza hi yoxe ngwenya, a ni voni ku na lexi nga wrong. Mi fike mi ni twa kahle mina ra ni object ku va yona yi kha yi ku yona a yi post nchumu hi swa ndyangu wa yona. And then ka siku ra namuntlha, ti mara namuntlha i ti 27 March, hi fike hi vona se yi posta na nsati, yi fika yi tsala ku "Happy birthday mhana vanhu, kulani mi vona malembe yo tala." As you can also see, he also posted his wife publicly ka Facebook. So a ni koti ku twisisa ku ka interview leyi a yi tshama a yi zama ku vula yini Mr Boss, because obviously va ta yi delela, vanhu va ta yi dela, va ta research, vanhu va research swinene, va ta research and then va kuma swin'wana. Ma ndzi na ku tinghenelerisa vhele vhele swa beef, but vanhu va ta research and I kind of like feel like na loyi nga ka left loko nga ku ri n'wana wa kona lo ni vona ku va yelana nyana na mhani laha mhaka yona. Loko ho languta kahle, va tikomba va yelana, swi endla ku ri n'wana wa yena Mr Post wa nhwanyana. I'm not sure, but swi tikomba na ku va yelana. It's either maybe va related as vamakwenu or maxaka, something, but va tikomba va yelana swinene. So a reds a reds so sweswo I was here to object that. Yeah, of course. So let me exit in style hikuva ni vekela short clip liya ya khale liya. Entloleni i na yini wena, i ncini nga na xona? Me a ni hanyi vutomi bya ka Facebook, swilo swa me a ni swi endli ka Facebook. Lexi ni tlulaka hi xona wena ko ma vana la mi fambaka mandla na swinhwetana swo phuva swo swi twaku onge we kahle, wa swi twisisa. Sukela vutomi bya mina mfufu, vana kula na vutomi bya mina. A ni bi music wo khendla mina, hambi mani wo fika ba music a ni tlula mina, ni na problem because a ni bi swo khendla.